środę 22 grudnia hokeiści Aksamu Unii Oświęcim i GKS-u Tychy dokończyli przerwany mecz 15. kolejki Polskiej Ligi Hokeja. Spotkanie wznowiono od 14 minuty i rzutu karnego, którego wykonawcą był Łukasz Zicha. Czech nie trafił w światło bramki i nie zmusił nawet Piotra Jakubowskiego do interwencji. Do końca pierwszej tercji żadnemu zespołowi nie udało się stworzyć zagrożenia pod bramką przeciwnika. W drugiej odsłonie groźnie kilka razy zaatakowali gospodarze. W 23 minucie w dobrej sytuacji znalazł się Robert Krajczy. Słowak nie znalazł sposobu na dobrze dysponowanego tego dnia Jakubowskiego. W 25 minucie szansę na strzelenie gola miał Wojciech Wojtarowicz. W zamieszaniu podbramkowym oddał strzał, ale i tym razem bramkarz GKS-u pokazał, że bronić potrafi. Wszyscy znamy powiedzenie do 3 razy sztuka. Hokeiści klubu z Oświęcimia pokazali, że jest w tym trochę prawdy. Trzecią tej tercji szansę mieli w 27 minucie. Na bramkę uderzył Adrian Kowalówka, jego strzał zdołał obronić Jakubowski, ale wobec dobitki Mariusza Jakubika był już bezradny. Zawodnicy i kibice Aksamu Unii nie cieszyli się długo z prowadzenia. W 28 minucie Jakub Witecki z najbliższej odległości sprytnym strzałem pokonał Przemysława Witka. W 38 minucie gola mógł zdobyć kapitan biało-niebieskich Waldemar Klisiak. Nie zdołał on skutecznie dobić strzału Adriana Kowalówki. W pierwszej minucie trzeciej tercji krążek po uderzeniu Marcina Jarosa trafił w słupek. W 55 minucie na prowadzenie wyszli goście. Przemysław Witek nie zachował się najlepiej jak mógł przy strzale Ladisława Pacygi. Po jego interwencji krążek trafił do Józefa Witka. Ten nie miał żadnych problemów ze skierowaniem gumy do pustej bramki. Pół minuty przed końcem spotkania Aksam Unia Oświęcim grała bez bramkarza. Wykorzystali to zawodnicy GKS-u. Krążek po strzale Ladisława Pacygi trafił w słupek. W bramce umieścił go Adrian Parzyszek, ustalając w ten sposób wynik meczu. No, myślę, że przykro jest, że przegraliśmy. Hala była, można powiedzieć, pełna, ale przy stanie 1-1 było wiadomo, że kto po prostu strzeli gola, ten wygra. Ciężko na gorąco tak oceniać, co zaważyło, że straciliśmy gola, bo oglądniemy to na wideo, wtedy będziemy dochodzić, dlaczego ten gol na 1-1 wpadł. Ale jeżeli chodzi o gola, to marne to pocieszenie, jeżeli jest mecz przegrany. A ten karny niestrzelony przez Łukasza Zichę miał duże znaczenie dla gry w następnym momencie? Znaczy, wiadomo, że jakby Lukasz strzelił tego karnego, to całej drużynie by się grało łatwiej, ale to jest karny, nie możemy mieć do niego o to pretensji po prostu, bo karny to jest karny w hokeju i uważam, że każdy, kto zna się na hokeju, uważa, że bramkarz ma większe szanse w karnym niż zawodnik. Po świętach Puchar Polski, jak oceniacie swoje szanse w tych zawodach? Myślę, że będziemy walczyć o najwyższe cele. Gramy u siebie, więc będziemy grać o finał i o puchar. Nie udało się dzisiaj, może się uda zdobyć Puchar Polski. Ponad miesiąc kibice czekali na ten rzut karny, który miałeś wykonywać. Trenowałeś go w jakiś specjalny sposób przed meczem? Trénoval jsem tu kličku do backendu, ale nevím, prostě mám smůlu tady ten rok dávat góly, Mě to mrzí, ale prostě ten gól kdyby jsem dal, tak by byl pro nás hodně důležitý a možná bychom vyhráli, kdybych já dal ten nájezd. Jistě, Tychy hrajou prostě obrany hokej, tak něco podobného jako my, akorát, že ještě víc presu na obranu a proti nim se strašně špatně hraje, tak doufám, že oni vyhrávají teďka v sezóně a my jim to vrátíme buď v playoff, nebo třeba ve finále poháru už, teďka ještě před koncem roku. Powiedz, dużo asystujesz w Aksamie Unii, natomiast często nie wykorzystujesz 100% sytuacji. Z czego to wynika? Nevím, říkám, mám tady ten rok asi zakletej, prostě to tak. Byl jsem zvyklý, že moc gólů nedávám, že dużo gólů nedávám, ale tak zas málo, to zase taky pro mě něco nového. O to více snažím, abych aspoň abych asistoval, abych to, co nedám já sám, abych připravil a podal buď Robovi nebo Modřeju, nebo prostě někomu v pionce, ale když to prostě nevyšlo. A przed Pucharem Polski, przed finałem, jakie nastroje? Tak nejdřív nás čeká půlfinál, a tak musíme přejít před Krakov a myslím, že to je pro nás lepší, než kdybychom dostali Tychy nebo Sanok, ale
myslím si, že máme o co hrát a doufám, že přijde dost diváků a že nás podpoří, když hrajeme doma a můžeme vlastně už v tomto roce vlastně dosáhnout toho, co jsem před sezónou chtěl, že chci vyhrát pohár i mistra, no tak. A pracę sędziego dzisiaj jak ocenisz? Já nevím, je minus dvojka je? Známka? Tři jasný fauly na nás ve třetí terci, vlastně neodpískal a pak tam odpískal Grzegorz Pekarský absolutně ze hry úplně nic neřešilo, nic, co tam spadne a odpíská to, nevím, jako měli by se na co asi zamyslet, já nevím, jestli se to může hodnotit tady sędzové nebo ne, ale jako klobouk dolu, no, ja říkám, minus 2 numer. Jako. Tak dneska myslím, že sme stratili 3 body, lebo sme boli určite lepším mužstvom, mali sme veľa šancí, ale bohužiaľ brankár supera bol vynikajúci. Nedáš, dostaneš. Škoda, že sme po našom góle vedúcom sme hneď dostali gól. Ale tá druhá, tretia tretina, ja musím mužstvo len pochváliť za bojovnosť. Hrali sme dobre, len akurát tá smola, že sme nedali gól. No a záver už bol va-bank, stiahli sme brankára, no a Krajčí po zlej prihrávke super dal na 3-1 a vlastne rozhodol zápas. To był taki szczególny mecz, bo nie grano od początku, tylko dogrywany i też od rzutu karnego. Czy może pan zdradzić, jakie były założenia taktyczne przed tą dogrywką dzisiaj? Dneska znova bolo povedané hráčom, že tento zápas bude o 2 góloch. Dodá 2 góly, ten vyhrá, znova sa to potvrdilo. Tichy aj my máme rovnaký systém hry, viac je to o defenzíve, čiže ťažko sa presadzovali tí hráči, ale hovorím, mali sme čisté gólové šance, myslím, že 5 alebo 6 a tie keby sa boli premenili aspoň 3, tak te 3 body sú doma. Straciliście też bonus w play-offie, bo dzisiejszy mecz był bardzo ważny pod tym względem. Bohužiaľ, no, tak ako stratili sme bonus, ale hráme ďalej, no. So supermi, ako je Krakov, Tichy, Sanok, musí vyjsť všetko. Sú to silné mužstva a ja si myslím, že toto mužstvo ešte nie je také vyzreté, aby si porazili tieto. Dá sa ich poraziť, ale nie 4-krát za sebou. Sú to určite silnejšie družiny, ale spravíme všetko preto, aby sme ten cieľ, ktorý je prejsť tým prvým kolom play-off splnili. Ale hovorím, no dneska možno chýbal Valušiak. Celý týždeň s nami trénoval. Myslel som, že bude to vybavené, lebo vedenie povedalo, že napevno bude hrať. Bohužiaľ, všetko sa zmenilo. Včera povedali, že hrať nejde. Zase tie päťky sa museli rozhádzať. Jaroš 4 dní netrénoval, mal teplotu. Bolo to aj na ňom vidno, že nevládal. A to sú dve veľké straty. Chýbal Radván, no. Hovorím, keď bol hral aspoň ten Valušiak, ale nehral. My sme nehrali v plnej sile a možno aj to bolo, že sme dneska prehrali.